Burung hantu adalah hewan yang hidup di malam hari, atau disebut juga hewan nokturnal. Mereka memiliki mata besar yang bisa melihat dengan sangat baik di kegelapan. Burung hantu memakan hewan kecil seperti tikus, kelawar, atau serangga. Mereka menggunakan cakar dan paruh tajam untuk menangkap makanan, kecuali saat ingin mencari pasangan atau memberi tanda kepada burung hantu lainnya. Mereka juga sangat pintar dalam berburu, karena bisa terbang